район мәдәният һарайында эшләп йөрүсе Юлдыбай авылы Һылыуы Миңлебаева Гүзәлия Зөбәйер кызы бүген үзенең күркәм юбилеен 25 яшын билдәләй. Шул айканлы кадерлебезне ысын күңелдән котлап, йөрәкләребездән сыккан иң изге теләкләребезне генә yetkirгебез килә. Гел шулай матур, һөйкемле, көләс булып кал. Яраткан эшеңдә уңыштар, яңа биеклектәр насип булһын. Моңлы йырларың менән тамашасыларны, безне һөендереп, күңелләргә илһам таратып яшә. Гомереңдең якты киләсәген алгы таңдар аша каршыла. Юлдарында булһын гел шатлыктар, бәхет көтеп торһын каршыңда. Зур уңыштар юлдаш булһын, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек ярты бәхет тиләр, ошо бәхет сикләп үтмәһен. Туган көнең күк ямьле булһын, яшәр елдарыңдың агышы. Дәрт дарманлы булыр хыялдарың, яшәр өсөн канат кагышы. Гомер юлдарыңа ак нур һипһен, тәвер таңдарыңдың балкышы. Тынбыйыклы күңел күлдәреңдең яшә булып гүзәл аккышы. Котлау менән әсәең, өләсәең, апаең, егнән, Һылыуларың Айһылыу һәм Айзилә. Yığın tağı nurlara, күңелле шатлыкка тулара. Бар галәм йырлай һинең өсөн, бүген һин дөньяга килгән көн. Туган көнең менән котлайым, бүләккә матур йырларын йырлайым. Куанып яшә күңелле бәхеткә, якындарыңдың хөрмәтендә. Хандуга сайрай һөйеү юра, сафлык теләп шишнага сылтыра. Атыр таңдарың аяк нурга тулыһын, бәхет шатлыктарга мулы булыһын. Туган көнең менән котлайым, бүләккә матур йырларын йырлайым. Куанып яшә күңелле бәхеткә, якындарыңдың хөрмәтендә. Туган көнең менән котлайым, бүләккә матур йырларын йырлайым. Куанып яшә күңелле бәхеткә, якындарыңдың хөрмәтендә. Гомер байрамың гөрләп үтһен, корган табындар ямьле булһын. Бар галәм йырлай һинең өсөн, бүген һин дөньяга килгән көн. Туган көнең менән котлайым, бүләккә матур йырларын йырлайым. Куанып яшә күңелле бәхеткә, якындарыңдың хөрмәтендә. Туган көнең менән котлайым, бүләккә матур йырларын йырлайым. Куанып яшә күңелле бәхеткә, якындарыңдың хөрмәтендә.